Ya tunawasalimia nyote watu wa Amerika, Canada, Australia. Mugihugu twigwana turaira mukisha M23. Tunawasalimu sana wakaka. Mmefanya vitu amani. Vitu yabye. Muko hai. Tunawasalimu, Mungu awabariki sana. Ninda ufasha imfubzi na afakazi. Jandi jebizinde. Nindu fasha Good Samaritan fasha imfubzi na afakazi ina Kenya. Jandi jebizinde. Ninde uvugira ubwoko muri parliament ya Australia. Jandi jebizinde. Ninde ufasha imfubzi na afakazi muri Kongo ibyo kurya ababyeyi bacu. Jandi jebizinde. Ai data we. Ijuru sino kubesha tuzorigwa kubera ko sidaturitange. Ariko Yesu mwijuru. Azo umekarifie tata mu dunia. Nokuru kwimana. Nokuru kwimana izuru nubwo atari kuturitanga. Yo bari njo ufata icyo cete cyo kwandika. Yesu amagu icyo cete hariya. Imugabo n'imvura cyane. Ari mu gukora ibikorwa by'amani. Tushimire twigwane muna acha tuwasalimie mwairuka mnafanya vitu yabie kabisa. Kila kitu mnafanya kwa wazazi wetu, mnalinda wazazi wetu. Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki. Kila mtu amefanya hiyo kazi, amejitolea kufanya hiyo kazi. Ametoa damu yake kwa kufaiti ya nchi. Na wasalimia Mwenyezi Mungu awalinde. Thank you so much. Good night. I appreciate for everything you have done. See you tomorrow. Bye bye.